Nyob zoo na, tsoom kwv tij neej tsa Hmoob nyob thoob teb chaws na, tsis hais lub teb chaws twg na, cov es tsis tau paub lus caum tsob ka theej no, tsob ka theej noj plawv na. Tsob ka theej no zoo dab tsi na? Kuv yuav qha mej na, lus caum na, lus pab nas txoj teg rau kuv na. Yuav qha rau mas tas tsob ka theej no zoo tshuaj, zoo tshuaj rau kab nqe na. Mej mus yog hav zoov hav tsuag los yog nyob rau tom tej teb tsis muaj tshuaj na yom, ces yog muaj tsob ka theej no, tsis muaj moo mus tsuj raug kab, kab nqe, ces tsis muaj tshuaj ces mej tho tsob ka theej no na, lub plawv na, mej noj peb tug npaug ces plas mej mus taug kev lawm na. Zoo tag tag. Luag tej tsis lam qha na, tsis kuv xav qha peb tsoom Hmoob na, muaj ib txhia mas tsis paub tshuaj ces muab yuam tshuaj hab, ces muab zeb qaub coj los pleev na, muab zeb qaub ntsuab coj los pleev ces ua ko taw lwj tag na. Vim yog tsis paub tshuaj, mas zeb qaub mas tsis yog tshuaj pleev kab tus kab nqe na. Tsob no yog tsob txhad li yog tsob tshuaj tiv thaiv na. Nws muaj ntau ntau yam hab. Nej tsob no yog tsob poob kas, sai tshaj plaws yog koj nyob tom hav zoov na. Yog koj nyob nruab laj nruab teb yog muaj tsob no ces keb tau kab tha ham sai sai no. Ib plag ces koj noj tag peb tug npaug ces ib plag ces koj moog tau kev, koj lug tau tsev, moog laij hav zoov los koj moog tau lawm. Ntawd na, kuv caum na rau saib na, tsis yog kuv lam qha, tsis yog kuv dlaag na, peb cov Hmoob na, cov tsis paub tshuaj na, kuv caum na. Peb laug lawm ces peb yuav qha mej na, txhua tsav txhua yam na, Hmoob thoob qab ntuj na. Peb mas luag tej txawj ntse ces luag yuav paub tshuaj ces luag tseg ca, luag muab tshuaj yuav nyaj xwb os. Tab sis kuv mas kuv tsis xav li ntawd na, kuv, yus paub lawm ces yuav tsum qha rau cov Hmoob, cov paub lawm ces nws muaj cov paub, cov tsis paub los tseem tshuav cov tsis paub ces yog koj tsis pab ces nws kuj kawg pab tsis tau nws tus kheej na. Ces yuav tau pab na, tus twg pum tsob ka theej no yim mus saib lus caum lus mloog kuv cov lus no, coj mus siv saib puas zoo li kuv has na. Peb tsob Hmoob na, tsis yog lam has, tsis yog lam qha, ua li ib txha has has saum YouTube, tshev tshev rau cov ua YouTube, lam ua, tsis yog yuav lam ua kom lab nyaj saum YouTube os, ua tag tag os, qha tag tag, tseem laib hab tsis laib los qhov ho tsis has, qha lub sab dlawb paug rau tsob Hmoob lub laj teb no kom yus muaj nqe rau lub laj teb rau hab rau lub ntuj na. Yus tsis tau ib pob nyaj los tsuav lub ntuj hab dlaim aav paub tas yus yog ib tug neeg sab dlawb sab zoo, yuav qhov ntawd xwb na. Nyob zoo na, tsoom kwv tij neej tsa Hmoob na.